Ceachta fiche trí, an tríú ceachtas fiche, san óstán. Seoghid te biachlár a ghinúsil. Ar bhailíh deach dús. Uwa, céirt óla tú, Nóra? Óla mé brínín sirishe, gur mahagat. Réan fína domsa le de hell. Déanai sú aráiste mach nó go breá. Ní ólam sé néchar. Agus glunne beurach domsa. Gur mahagat a ghinúsil. Túr mé chugibh na deachana láithich buil, agus féti sibh an béle ordú an sin. Tá móra an daoine seo nacht nach bhfuil. Tá náid lán go doras. Seo thugann an freastalaí hena féin leis na deachana. Tá an freastal anmha an seo. Sláinte bha chugad. Gemerimid beo an nám siríis. Léime an biachlár, fechans cén ráwa tá fáil. Anra tuv, anra tanai. Torcaí rósta, agus líomhás limni. Marteol rósta. Cos cuireola agus anlon. Muiceol rósta agus anlon úl. Prátaí rósta nó brúti. Pónarí nó cabáiste. Treifel. Uachtar róte. Torri úra. Té. Café. Céir dus maileh iche, ghinúisli.